Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Muhammad Ripal Padilla dari Prodi Teknik Mesin Universitas Nusa Putra angkatan 2020 kelas E. Nah, dalam kesempatan kali ini saya akan menjelaskan pemahaman elemen mesin tentang pengantar repeat join atau disebut juga dengan sambungan repeat. Oke, langsung saja kita bahas. Nah, sambungan pada elemen mesin merupakan salah satu hal yang penting dalam sebuah konstruksi mesin yang terdiri dari berbagai macam komponen yang kompleks yang disatukan dengan media sambungan. Nah, ukuran dan dimensi dari komponen sambungan lebih kecil daripada elemen atau komponen mesin yang disambung, sehingga menyebabkan beban lebih terkonsentrasi pada sambungan tersebut. Nah, karena beban yang terkonsentrasi pada sambungan tersebut, oleh karena itu sambungan tersebut harus dirancang sedemikian rupa supaya mampu menahan beban yang berlebih sehingga aman dan mampu berfungsi dengan baik. Nah, ditinjau dari sifatnya, sambungan terbagi menjadi dua jenis, yaitu yang pertama ada sambungan tetap atau permanen join. Nah, sambungan tetap merupakan salah satu jenis sambungan yang bersifat permanen dan tetap sehingga tidak dapat dibongkar pasang kecuali dengan cara merusaknya gitu. Nah, contohnya dari sambungan tetap yang pertama ada sambungan las, yang kedua sambungan paku keling atau repeat join. Nah, yang kedua ada sambungan tidak tetap atau semi permanen join. Nah, sambungan tidak tetap merupakan salah satu jenis yang bersifat sementara dan temporer untuk kebutuhan komponen tertentu sehingga sambungan tersebut dapat dibongkar pasang dengan catatan kondisi sambungannya masih baik gitu dan tidak rusak atau tidak berkarat. Contohnya dari sambungan tidak tetap sambungan pasak atau key joint. Terus ada sambungan ulir mur atau baut, terus ada sambungan repeat atau apa sih namanya? Nah, atau paku keling. Nah, paku keling adalah jenis sambungan tetap pada elemen mesin yang digunakan untuk menyambung antara dua plat atau lebih menjadi dengan kekuatan yang diizinkannya. Repeat adalah salah satu metode penyambungan yang sederhana. Sambungan repeat umumnya diterapkan pada jembatan, pada bangunan, ketel, tangki kapal dan pesawat terbang dan penggunaan lainnya. Nah, penggunaan metode penyambungan dengan repeat juga sangat baik digunakan untuk penyambungan plat-plat aluminium. Pengembangan penggunaan repeat dewasa ini umumnya digunakan untuk plat-plat yang sukar dilas dan dipatri dengan ukuran yang relatif kecil. Nah, setiap bentuk kapal repeat ini mempunyai kegunaannya tersendiri. Masing-masing jenis mempunyai khususnya penggunaannya. Sambungan dengan paku keling ini umumnya bersifat permanen dan sulit untuk melepaskannya karena pada bagian ujung pangkalnya lebih besar daripada batang paku kelingnya. Nah, bagian-bagian utama dari repeat adalah yang pertama ada kepala, yang kedua ada badan, yang ketiga ada ekor, dan yang keempat ada kepala lepas. Nah, bahan paku keling. Nah, yang biasa digunakan antara lain adalah baja, brass, aluminium, dan tembaga, tergantung jenis sambungannya atau beban yang diterima oleh sambungan. Nah, penggunaan umum bidang mesin. Aplikasi repeat. Nah, pemakaian paku keling ini digunakan untuk yang pertama sambungan kuat dan rapat dan pada konstruksi bolier atau bolier tangki dan pipa-pipa tekanan tinggi. Yang kedua sambungan kuat pada konstruksi baja. Yang ketiga sambungan rapat pada tabung dan tangki atau tabung pendek, cerobong, pipa-pipa tekanan. Nah, yang keempat sambungan pengikat untuk penutup bodi, misalnya pesawat terbang, kapal. Kelebihan dan kekurangan sambungan repeat. Yang pertama ada kelebihannya. Kelebihan dari sambungan repeat dibandingkan dengan sambungan lainnya mempunyai beberapa keuntungan. Yang pertama, bahwa tidak ada perubahan struktur dari logam disambung, oleh karena itu banyak dipakai pada
pembebanan dinamis. Nah, yang kedua keuntungannya sambungan keling lebih sederhana dan murah untuk dibuat. Yang ketiga pemeriksaannya lebih mudah. Yang keempat sambungan keling dapat dibuka dengan memotong kepala dari paku keling tersebut. Terus ada kelemahannya. Nah, sejauh ini yang menjadi kelemahan sistem repeat pada sambungan adalah perlu adanya kesesuaian ukuran dan posisi lubang antara materia satu dengan materia yang lainnya. Nah, akan dijoin satu sama lain. Nah, cara pemasangan repeat. Caranya biasanya yang pertama plat yang akan disambung dilubangi. Nah, lubang disesuaikan dengan diameter repeat yang akan digunakan. Terus yang kedua, repeat dimasukkan ke masing-masing lubang plat yang akan disambungkan. Yang ketiga, bagian kepala lepas dimasukkan ke bagian ekor dari repeat. Nah, yang keempat, dengan menggunakan alat atau mesin penekan atau palu, tekanan bagian kepala lepas masuk ke bagian ekor repeat dengan suaian paksa. Yang kelima, ada setelan rapat atau kuat bagian ekor sisa, kemudian dipotong dan dirapikan atau diratakan. Nah, yang keenam, mesin alat pemasang repeat dapat digerakkan dengan udara hidrolik atau tekanan uap tergantung jenis dan besar paku keling yang akan dipasang. Yang ketujuh, untuk tipe sambung dengan repeat yang memiliki material baja, maka sebelum repeat ditekan, maka repeat harus dipanaskan dulu sampai batas titik didih agar ketika dipres dengan sistem hidrolik atau mesin pengepres, maka repeat akan mudah terbentuk. Jenis jenia sambungan repeat. Jenis jenia sambungan repeat berdasarkan penyambungan plat. Yang pertama ada lap joint atau sambungan primpit. Nah, sambungan yang menempatkan plat yang akan disambungkan seling berhimpitan dan kedua plat tersebut disambung dengan repeat. Pemasangan tipe lap joint biasanya digunakan pada plat yang overlaps atau satu dengan yang lainnya. Nah, yang kedua ada butt joint atau sambungan bilah. Nah, sambungan yang menempatkan kedua ujung plat yang akan disambung saling berdekatan, lalu kedua plat tersebut ditutup dengan bilah atau strap. Nah, kemudian masing-masing plat disambungkan dengan bilah penggunaan repeat. Oke, semoga dapat dipahami ya dari materi yang telah saya berikan, dari pemahaman yang telah saya berikan. Sampai ketemu di video selanjutnya, semoga bermanfaat. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.